Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Segala puji dan syukur kepada Allah SWT karena memberi pelbagai nikmat kepada kita hari ini, dan puji juga kepada Nabi Muhammad SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Haisyahni binti Sahari dari kelas Ilmu Hadis 2C, jurusan Ilmu Hadis, Fakultas Usuluddin. Hari ini saya akan berbicara mengenai akhlak kepada Allah. Pada masa kini, banyak yang memikirkan bahawa kehidupan di dunia ini hanya sekadar mengejar kesenangan sehingga melupakan tanggungjawab sebagai hamba Allah SWT. Jika ini dibiarkan, ini boleh menyebabkan dampak negatif kepada pembentukan karakter seorang Muslim. Jadi, sebagai hamba Allah, pentingnya penanaman nilai-nilai akhlak kepada diri kita supaya kita mampu menjadi individu Muslim yang lebih baik. Jadi, apakah tujuan pembentukan akhlak ini? Tujuannya adalah untuk supaya kita memiliki pribadi yang mulia, akhlak yang baik, dan mampu memberi manfaat kepada diri sendiri dan beserta kepada orang lain. Dalam Islam juga, akhlak merupakan berada di tingkat yang paling tinggi. Ini berdasarkan sabda Nabi Muhammad SAW ketika baginda ditanyakan, orang manakah yang paling banyak memasuki syurga? Baginda SAW menjawab, orang yang memiliki akhlak yang mulia serta bertakwa kepada Allah adalah orang-orang yang paling banyak memasukinya, yaitu syurga. Ini adalah hadis riwayat Ahmad, At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Secara etimologis, akhlak ini berasal daripada perkataan Arab, yaitu huluk, yang bermaksud sifat, pribadi ataupun karakter. Manakala secara terminologis, akhlak itu bermaksud sifat yang tertanam dalam jiwa seseorang sehingga melahirkan perbuatan lahiriah seseorang. Jadi, mengapa kita patut berakhlak kepada Allah? Ada 3 sebab utama, yaitu yang pertama, manusia diciptakan atas kehendaknya. Kedua, manusia telah dianugerahkan pelbagai panca indera yang sempurna seperti penglihatan, pendengaran, akal, dan mampu berjalan di atas muka bumi Allah. Dan yang ketiga, yaitu semua sumber yang di dunia ini hanyalah berasal daripada Allah SWT, seperti udara, makanan, tumbuhan, dan haiwan. Ini merupakan sebab-sebab mengapa kita wajib untuk beriman ataupun berakhlak kepada Allah SWT. Terdapat beberapa bentuk implementasi akhlak mulia kepada Allah SWT, seperti taubat, tawakal, ikhlas, bersyukur, dan berzikir. Jadi, saya akan menerangkan yang pertama, iaitu ikhlas. Ikhlas berarti melakukan sesuatu ikhlas hanya semata-mata kerana Allah. Seseorang yang ikhlas tidak mengharapkan pujian dan ganjaran duniawi. Menurut Al-Maraghi, ikhlas adalah tingkat amal soleh yang paling diterima oleh Allah SWT. Berdasarkan surah Al-A'raf ayat 29 yang bererti, sembahlah Dia dan lakukanlah ibadah ikhlas semata-mata hanya kerananya. Contohnya, seseorang yang sedang bekerja melakukan pekerjaan itu ikhlas semata-mata hanya kerana Allah. Yang kedua, yaitu bertawakal. Tawakal berarti berserah diri kepada Allah setelah berusaha semaksimal mungkin. Tawakal bukan berarti pasrah tanpa usaha, tapi sebaliknya usaha dengan keyakinan kepada Allah SWT atas takdirnya. Menurut surah Al-Mulk ayat 29 yang berarti, kami beriman kepadanya dan kepadanya lah kami bertawakal. Sebagai contohnya, seorang mahasiswa menyerahkan seluruh kepercayaannya kepada Allah. Yang ketiga, yaitu bersyukur. Seseorang yang bersyukur yaitu mengakui dan menggunakan nikmat yang telah diberikan oleh Allah SWT dalam keadaan yang baik. Ia mencakup hati, lisan, dan perbuatan. Yang ketiga, ini berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 152 yang berarti, bersyukurlah kepadaku dan janganlah engkau mengingkari nikmatku. Sebagai contohnya, seorang Muslim menggunakan rezeki atau nikmat yang telah diberikan oleh Allah SWT untuk kebaikan. Yang keempat, yaitu dengan bertaubat. Bertaubat berarti kembali kepada Allah dengan menyesali atas dosa yang telah dilakukan, berhenti melakukan dosa tersebut dan bertekad untuk tidak mengulangi dosa tersebut. Terdapat beberapa syarat
seseorang itu bertaubat, iaitu seperti saya katakan tadi, berhenti melakukan dosa tersebut, menyesal dan bertekad untuk tidak melakukan dosa tersebut. Sebagai contohnya, seorang Muslim yang ingin kembali kepada Allah dan ingin berakhlak mulia kepada Allah, kembali kepada Allah dengan bertaubat dan menyesali perbuatan ataupun dosa yang telah dilakukan. Yang terakhir iaitu yang kelima, berzikir. Berzikir berarti mengingat Allah dengan hati, lisan dan perbuatan. Zikir mampu menenangkan hati. Seseorang yang berzikir akan mampu ataupun dapat mendekatkan dirinya kepada Allah SWT. Sebagai contohnya, seorang Muslim berzikir pagi dan petang dengan tujuan mendekatkan diri kepada Allah. Jadi, dapat disimpulkan, akhlak amat penting bagi seorang individu Muslim. Tujuannya adalah supaya kita dapat menjadi seorang individu Muslim yang lebih baik. Ada beberapa cara yang kita boleh lakukan supaya kita dapat menerapkan akhlak kepada Allah, iaitu yang pertama seperti bersyukur, berzikir, bertawakal, ikhlas dan bertaubat. Seorang hamba wajib ke atas kita untuk memiliki akhlak yang baik kepada Allah sebagai Sang Pencipta. Sekian, itu sahaja daripada saya. Yang baik datangnya daripada Allah SWT, yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.